الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Thariqis Sufiyah, karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Pada petang ini kita telah sampai pada muka surat ke-20 tentang satu adab yang mengajarkan kepada kita untuk menjaga dan memuliakan anak-anak guru kita. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Adamu taqribi iyalihi min iyali syaikhihi illa litabarruki bihim. Tidak mendekatkan anak-anak si murid kepada anak-anak guru kecuali dengan tujuan untuk mengambil keberkatan daripada anak-anak guru itu. Wa min adabil murid, dan di antara adab seorang murid, alla yuqarriba iyalahu li iyali syekh illa bi niyati ziyarati wat tabarruki bihim lillahi la ghair. Hendaklah dia tidak mendekatkan atau merapatkan anak-anaknya bersama anak-anak guru atau syekh kecuali dengan tujuan setakat untuk berziarah sahaja, demikian juga mengambil keberkatan daripada anak-anak guru itu. Tak ada tujuan yang lain, tak ada matlamat-matlamat yang lain kecuali setakat untuk berziarah, menunaikan kewajiban sebagai murid kepada guru, dan juga mengambil berkat daripada anak-anak guru kita. Wa yanbaghi lahum idza qadamu lidari syekh alla yajlisu akthar min thalathi sa'at. Dan hendaklah bila mana si murid ini bersama anak-anak dia datang menziarahi syekh, jangan duduk lebih daripada 3 jam. Ya, jangan duduk lebih daripada 3 jam. Datang setakat ziarah beberapa jam. Kalau sekiranya dia datang daripada jauh, selepas itu baliklah. Ya, tak perlu sampai berhari-hari. Sebab syekh banyak tugas, demikian juga anak-anak syekh pun mestilah
ada program, ada kegiatan-kegiatan yang lainnya. Illa in kanu min baladin ba'idatin fayajlisu salasata ayyam, kecuali bila mana memang dia datang daripada tempat yang jauh, daripada negara yang jauh, maka dia diperkenankan atau boleh dibenarkan untuk duduk selama 3 hari. Ya, selama 3 hari. Wa in zadu aktsara min dzalika mimma fama syammu lil adabi raihah. Tapi kalau sekiranya lebih daripada 3 hari, maka seorang murid dan anak-anak dia yang datang berziarah kepada gurunya itu tidak akan menghidu ataupun mencium semerbak adab. Maknanya dia telah melakukan su'ul adab kepada guru. Ya. Illa in kana bi'azmin kabirin min asy-syekh, kecuali bila mana memang syekh membenarkan atau mengajak dia dengan kesungguhan, au min ahli dari 'ala al-iqamah, demikian juga ataupun dari ahli keluarga syekh. Kalau sekiranya seorang itu datang daripada jauh membawa anak istri dia untuk berziarah kepada syekh dan tidak ada penginapan, tidak ada hotel misal zaman dahulu, beliau sedang bercerita tentang zaman dahulu. Lalu kemudian mau kembali ke rumah itu kan perjalanan jauh. Syekh dan ahli keluarganya meminta agar syekh itu murid dan anak-anaknya itu menetap di situ, ya, menginap macam itu, maka dibenarkan atau diperbolehkan. Wa yanbaghi lahum alla yukthiru al-kalama wal dhahk. Akan tetapi kata beliau, tidak patut baginya untuk memperbanyak cakap dan banyak tertawa. Ya, jumpa dengan guru dan anak-anaknya, jangan perbanyak tawa, jangan perbanyak cakap, jaga adab, ya, terutama kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala. Walal akla walad dukhula walal khuruj, demikian juga jangan terlalu banyak makan, sebab bila mana kita datang jumpa dengan syekh bawa anak sekali, istri misalkan, terlalu banyak makan, mestilah kita perlu tandaskan, keluar masuk tandas dan lain sebagainya, dan kita tak boleh fokus berada di hadapan syekh untuk menghadirkan hati bersama Allah. Ya, demikian juga walad dukhula walal khuruj, jangan keluar masuk. Ya, datang jumpa dengan syekh jangan banyak gerak, jalan ke sana kemari, petantang petenteng kalau dalam bahasa Indonesia. Ya, jangan keluar masuk dapur misal, jangan. Khidmat di hadapan syekh, khusyuk di hadapan syekh. Bal yulzimul haya'a wal waqar, akan tetapi hendaklah dia melazimkan diri dengan rasa malu kepada syekh, kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, demikian juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal waqar maknanya tenang. Ya, di hadapan syekh itu tenang, jangan banyak gerak. Ya, jangan banyak fikir, jangan banyak gerak dan lain sebagainya. Di hadapan syekh macam patunglah. Hadirkan hati bersama Allah Subhanahu wa taala melalui hati syekh. Jadi syekh ini adalah qantarah ataupun wasilah, ya, kiblat hati kita, kiblat cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada hati syekh, kepada hati baginda sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang perlu kita buat di hadapan syekh. Jangan banyak cakap, jangan banyak lihat kanan kiri atas bawah. Demikian juga jangan banyak pergerakan ataupun perlakuan ataupun gerakan-gerakan yang boleh mencuri perhatian orang lain. Ya, kita kena jaga itu. Wa minal wajibi alaihim ay yaqumu bi ashghalati dari kulliha. Dan bila mana seorang murid berserta anak dan istri dia datang berziarah ke rumah syekh, maka wajib ke atas mereka untuk berkhidmat. Ya, apa yang boleh dikerjakan, ya silahkan dikerjakan. Mungkin kemas-kemas rumah atau mungkin menyapu di halaman. Kalau zaman dahulu kan sukar cari air, ya. Ya, kalau sekarang kan senang guna mesin semua. Zaman dahulu kena ambil air daripada sungai jauh, maka kita datang bersama keluarga itu untuk berkhidmat. Jangan pula datang untuk menyusahkan syekh dan ahli keluarga dia. Macam itu. Apa yang kita boleh bantu, bantulah. Sebab sebenarnya kita berkhidmat kepada syekh itu hakikatnya untuk diri kita sendiri, bukan untuk syekh. Jangan pula datang ke rumah syekh menyusahkan. Ya kan, anak menangis, anak dia begaduh di hadapan syekh, di hadapan di hadapan ahli keluarga syekh, itu suul adab. Ya. Kalau nak datang berziarah kepada syekh dan sekiranya anak kita atau ada di antara anak seorang murid ini mungkin terlalu aktif misalkan, tak payah bawa anak. Ya, tak payah bawa anak sebab itu akan menyusahkan.
Ya, apatah lagi kalau ada pengajian kan, nanti dia menjerit, nanti dia melompat, nanti dia baling sesuatu yang akan boleh merosakkan suasana khidmat atau suasana syahdu daripada majelis ilmu bersama syekh. Ya, tinggalkan jadi rumah. Ya, macam itu. Itulah adab yang perlu kita jaga. Jangan pula datang ziarah kepada syekh bawa seluruh anak, lepas itu anak terbiar macam itu, lompat ke sana kemari, naik di atas kursi, jerit-jerit dan lain sebagainya di hadapan syekh. Itu suul adab. Itu suul adab. Ya, tujuan kita datang jumpa dengan syekh itu untuk belajar adab, demikian juga untuk mengambil keberkatan dan ilmu, bukan untuk menyusahkan, apatah lagi mengganggu, ya, mengganggu majelis ilmu. Waman alima min auladihi adam al-qiyam bihadzal adab falyamna'hum min al-qudumi ila daris syekh. Kalau sekiranya seorang murid ini mengetahui bahwa ada di antara anak-anak dia yang tak mampu menunaikan kewajiban untuk membantu untuk berkhidmat kepada syekh, maka hendaklah anak-anak yang tak boleh berkhidmat itu ditegah, dilarang untuk ikut serta datang menjumpai syekh di rumahnya. Duduk rumah aja, jangan kita bawa, sebab nanti akan menyusahkan dan juga boleh ya merepotkan. Kalau dalam bahasa Indonesia merepotkan itu menyusahkan, ya seperti itu. Wal yaqul lahum, dan katakanlah kepada mereka, hendaklah dia mengatakan kepada anak-anaknya, haqiqatu ziyarati la taqdiruna 'alaiha li'annaha 'azimah. Hakikat ziarah kalian tidak akan mampu menunaikannya karena sesungguhnya hakikat ziarah itu cukup mulia. Maknanya kalian tak payah ikutlah, ya. Sebab bila mana orang ikut tak mampu menjaga adab kepada syekh, maka itu akan merosakkan hubungan hati ayah dia kepada syekh dia, ya kan? Akan diangkat keberkatan itu, demikian juga akan berkurang rasa cinta dan hormat kepada syekh. Ziyaratukum min hahuna ahsanu fa innaha in qadimu wa asa'ul adaba 'ada dzalika 'alaika ayyuhal murid la 'alaihim fatu'za wa anta la tash'ur. Dan katakan kepada mereka, ziarah kalian ya cukup daripada sini saja, maksudnya daripada rumah, ziarah kalian dengan hatilah, niatkan je ziarah. Fa innahum in qadimu, kalau sekiranya, karena sungguhnya kalau sekiranya mereka paksa diri juga datang berziarah kepada syekh dalam keadaan dia orang tak mampu nak menunaikan kewajiban adab, demikian juga untuk berkhidmat kepada syekh dengan membawa anak-anak dan bini dia, asaul adabah, mereka akan melakukan perkara-perkara yang suul adab kepada syekh. Ya, apa yang akan berlaku, ada dzalika 'alaika ayyuhal murid, maka suul adab itu akan kembali kepadamu, ya, keburukannya akan kembali kepada ayah dia, ya kan? Ayyuhal murid, wahai seorang murid, la 'alaihim fatu'za wa anta la tash'ur, au fatu'zi, ya boleh juga fatu'za wa anta la tash'ur, bukan ke atas mereka tetapi ke atas kamu, ya. Kemalangan demikian juga malapetaka yang disebabkan karena tak menjaga adab kepada syekh, disebabkan karena anak-anak tak seberapa paham tentang adab, akan kembali menimpa ayah dia, bukan anak tersebut. Dan kamu akan tersakiti dalam keadaan tak sedar, tak perasan. Wa yanbaghi lahum alla yaqdimu illa qadima yaqdamu. Wa yanbaghi lahum alla yaqdamu illa bihadiyatin wa mawaddatin tafrahu aulad asy-syekh kama taqaddama fil bab qabla hadha. Dan hendaklah bila mana dia datang ingin berziarah ke rumah syekh, hendaklah dia membawa hadiah. Ya, hadiah, demikian juga bukti cinta yang boleh menggembirakan ya anak-anak syekh. Masya Allah, luar biasa. Bawalah gula-gula sekurang-kurangnya. Kalau kita di sini di Malaysia ini mungkin bawalah buah kan, ya, atau bawa permainan bila mana syekh punya anak kecil, ya budak-budak kecil umur 5 tahun ke bawah, bawalah permainan anak gitu, atau bawa apapun yang boleh menggembirakan hati mereka. Sebab menggembirakan hati guru itu menggembirakan hati anak juga menggembirakan hati guru, ya. Seperti mana yang telah disebutkan pada bab sebelum ini. Wa min aqbahi uyubil faqiri al-bukhlu ma'a 'ammatin nasi fadlan an syekhi. Maka satu di antara keaiban yang paling buruk bagi seorang murid yang fakir
Maknanya seorang murid yang sedang melakukan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kedekut kepada seluruh manusia, apatah lagi kepada syekh. Kalau sifat kedekut itu kepada seluruh manusia atau kepada manusia biasa merupakan suatu keburukan, apatah lagi kepada anak-anak syekh, demikian juga kepada syekh. Wa iyyaka ya akhi an taqul, dan hati-hatilah kamu wahai saudaraku, janganlah engkau berkata ana faqirun wa iyali fuqara. Ya, saya ini fakir dan anak-anak saya pun adalah orang-orang fakir. Fahum aula bima yaqdamuna bihi ala al-syekh. Maka mereka ini lebih layak untuk menerima hadiah-hadiah, sehingga tak payahlah saya bawa hadiah jumpa dengan syekh. Selalu kita berpikir macam itu mungkin ya. Kalau saya nak bagi syekh ini, alangkah lebih baiknya saya bagi kepada anak saya, sebab anak saya pun perlu. Ya, jangan buat macam itu. Syekh kena berada di hadapan kita. Syekh kena berada di atas kita. Kita kena mendahulukan sesiapapun daripada syekh kita setelah Allah Subhanahu wa taala dan baginda sallallahu alaihi wasallam. Lianna qaddamna anna al-murida la budda lahu min dzalik. Seperti mana yang telah kami sampaikan tadi, annal murida la budda lahu min dzalik. Seorang murid tidak selayaknya melakukan hal yang demikian. Walau lam yakun 'indahu illa syai'ul qalil wa lam yakun 'indahu illa syai'ul qalil liqaulihi ta'ala. Kalau sekiranya dia tidak mempunyai sesuatu apapun kecuali sedikit sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, falyunfiq mimma atahu Allah, maka hendaklah dia berinfak dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala telah bagi kepadanya. Wala yasma'u qala nafsihi al-ammarati allati takhda'uhu, dan janganlah dia mendengar bisikan nafsu ammarah dia yang mengatakan anak kamu lagi perlu lebih utama dibandingkan guru kamu. Anak kamu pun lapar, anak kamu pun fakir. Ya kan, guru kamu itu orang kaya, tak payahlah bagi hadiah. Nah, itu nafsu tuh. Itu nafsu, ingin merosakkan, ingin menipu kita. Demikian juga dia ingin menggagalkan ya proses suhbah kita kepada syekh. Wa ayubul faqiril bukhlu wal kadhib, dan seburuk-buruk aib seorang fakir, seorang murid adalah sifat bakhil, ya, kedekut dan dusta. Wa'tabir hahuna, maka cobalah ambil pengajaran di sini ya, pada kisah ini, li hikayatin waqa'at li syekhina radhiyallahu taala anhu ma man kana yatlubu at-tariqa ala wifqi hawahu wa syahwati. Ya, satu peristiwa yang pernah berlaku pada guru kami, yaitu Maulana Syekh Maulana Al-Arabi, ya, Maulaya Al-Arabi Ad-Darqawi, kata beliau. Ini adalah merupakan guru kepada Sidi Syekh Muhammad Al-Buzidi radhiyallahu taala an. Beliau menceritakan bahwa zaman dahulu ada seorang murid yang datang ingin mengambil ilmu tasawuf kepada Maulaya Al-Arabi Ad-Darqawi radhiyallahu taala an. Tetapi dia ini datang nak mengambil ilmu mengikut hawa nafsu dan keinginannya. Ya, kan? Wayang sibu li nafsihi al-ikhlasa wa yatakallamu fihi. Lalu dia mengaku-ngaku dia ini ikhlas, jujur mencintai syekh, jujur ingin mencari untuk mencari ilmu, demikian juga untuk bersuhbah kepada syekh. Bal kana yadda'i ananiyatal mahdha. Walaupun sebenarnya hakikatnya ketika mana dia mengaku diri ikhlas, dia mengaku diri jujur, itu adalah dakwaan sahaja, itu adalah sifat ego yang melekat pada hati dia. Wa yatakallamu fi khalqil awaid, dan juga dia bercerita tentang perkara-perkara yang pelik. Maknanya dia mendakwa yang dia ini ada karomah, ya kan, di hadapan Sayyidi Maulaya Al-Arabi ya Ad-Darqawi radhiyallahu taala anhu. Wa dzalika anna Syekh radhiyallahu taala anhu kana yatakallamu 'anil ikhlas, dan pada masa itu Sayyidi Syekh Maulaya Al-Arabi radhiyallahu taala anhu sedang berbicara tentang ilmu bertajuk ikhlas. Wa ma yanshau anhu, demikian juga benda-benda apa yang timbul daripada keikhlasan hati itu. Faqama ilaihi dzalika ar-rajul wa qala, kemudian orang tadi itu berdiri dan datang mendekat kepada Maulaya Al-Arabi Ad-Darqawi radhiyallahu taala anhu wa qala, ya sayyidi, wahai tuan, lam ara syai'an min hadhihi al-asrar allati tadhkurunaha. Ya syekh, apa yang tuan syekh ini cakap tentang rahasia-rahasia yang syekh cakap itu saya tak nampak pun, ya kan.
wa ana la a'lamu syai'an min batini minal bawaki. Walaupun sebenarnya saya tidak mengetahui sedikit pun kekurangan dan keburukan yang ada dalam jiwa saya. Dia cakap macam itulah. Syekh, hati saya dah bersih dah sebenar. Saya ada karomah, demikian juga saya ini dibagi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi manakala Syekh tadi cakap tentang rahasia ikhlas itu, saya tak rasa pun. Ya, saya tak nampak benda itu. Faqala lahu Syekh, lalu kemudian Syekh berkata kepadanya, bal hiya baqiyatun fik. Itu sebagai tanda bahwa dalam hati kamu itu masih banyak kotoran-kotoran, demikian juga penyakit-penyakit hati. Ketika kamu tak mampu faham tentang rahasia keikhlasan yang saya sampaikan ini, itu tanda bahwa dalam hati kamu itu penuh dengan kedustaan, penuh dengan hijab. Faqala ma wa ma hiya, lalu kemudian orang itu bertanya, bagi contohlah Syekh, apa penyakit-penyakit yang ada dalam hati saya? Faqala lahu, kemudian Sidi Syekh Maulay Al-Arabi Ad-Darqawi radhiyallahu taala berkata, idza razaqaka Allahu sittata fulusin wa jaa may yatlubuha minka. Bila mana Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kamu ya 6 duit di sini mungkin 6 dinar lah macam itu kan. Lalu kemudian datang seseorang yang memintanya kepadamu. Taqulu laka nafsu, kemudian nafsu kamu berkata, ana aula biha, saya ini lebih berhak dibandingkan dia. Maknanya dia mendahulukan diri dia dibandingkan pengemis yang datang memintanya. Ya. Fatashuhha fasakat. Dan itu adalah tanda bahwa kamu itu kedekut. Lalu kemudian orang itu diam. Maknanya dia sadarlah bahwa penyakit yang ada dalam diri dia itu adalah penyakit kedekut, ya, penyakit bakhil. Na'udzubillah, summa na'udzubillah min dzalik. Wa kana yatakallamu fil faqri katsiran wa la yattahimu ahadun minna bi syai'in siwa syekh kana yattahimu. Dan orang tadi itu sebenarnya adalah orang yang banyak berbicara tentang fakir, tentang zuhud. Demikian juga tak seorang pun di antara orang yang mendengarkannya yang berani membantahnya, kecuali syekh yang mampu dan berani membantahnya. Ya. Fadayyaqat alaihi nafsuhu fasafara ila nahiyatil masyriq, dan dia merasa terasa lah macam itu kan, tersinggung bila mana syekh tadi bagi nasihat kepada dia. Kemudian dia bermusafir, pergi menjauh daripada syekh, sampailah kepada bahagian timur di Maroko pada saat itu. Tak tahulah bagian timur itu kat mana. Fa kharaja alaihi lusus, kemudian dia ditemui oleh beberapa orang pencuri. Fa wajadu indahu asyrata masaqil fa akhadhaha wa tarakuh. Lalu kemudian pencuri itu menjumpai ada beberapa 10 keping duit yang dibawa oleh orang tadi. Kemudian duit itu diambil dan dia ditinggal sendiri kat situ. Faraja'a wa dhaharat alaihi al-khiyanah. Kemudian dia kembali dan nampaklah sifat khianat yang ada dalam diri dia. Wa zallat qadamuhu 'anit tariq. Kemudian dia terpelanting ataupun dia terkeluar daripada pentarbiyahan daripada syekh tadi. Walam yazal fi ziyarati ad-dhalali hatta ada yunkiru 'ala al-fuqara ahwalahum. Dan setelah itu dia senantiasa datang jumpa dengan orang-orang sesat, orang-orang yang tak betul, sehinggalah dia senantiasa mengingkari hal keadaan para aulia. Nas'alullah as-salamata bimanni. Kita memohon ya, perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala dengan karunia-Nya. Nah, melalui kisah ini kita diajarkan untuk tidak menghina para aulia, tidak menghina orang-orang yang sedang melalui proses perjalanan kerohanian. Sebab siapa orang yang menghina mereka, maka hidup dia akan menderita dan sengsara. Fata'ammal rahimakallah, maka fikir dan perhatikanlah, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmatimu. Ma sana'a hubbad dunya bi ahli. Coba kamu lihat ya, apa yang berlaku bagi seorang cinta dunia, apa yang dilakukan cinta dunia itu kepada orang yang mencintainya. Maknanya di sini boleh bercerita tentang betapa buruk dan betapa hinanya seseorang yang mencintai dunia. Boleh menyebabkan hubungan dengan guru terputus. Demikian juga boleh menyebabkan seseorang itu mengingkari kemuliaan orang lain, tak mengakui dan tak menghargai kemuliaan orang lain disebabkan karena cinta kepada dunia. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ajaban liman yadda'i al-khuruj an nafsihi wa lam yaqdir an yukhrija ma fi yadihi.
Sangat aneh, sangat pelik seseorang yang mengaku telah keluar daripada nafsunya, selama daripada nafsunya, akan tetapi dia tak mampu mengeluarkan atau memberi apa yang dimilikinya kepada orang lain. Terkadang kan kita merasa, nafsu saya tak mampu dah menjadikan saya sebagai hamba. Nafsu saya dah saya keluarkan, sudah saya taklukkan misal. Tapi pada masa yang bersamaan dia tak mampu nak berbagi kepada orang lain. Ada harta dia tapi tak mampu nak bagi kepada orang lain. Itu tanda bahwa sebenarnya dia itu setakat mendakwa aja, dia berbohong. Karena kalau sekiranya dia telah terbebas daripada perangkap nafsu, maka sangat mudah bagi dia untuk melepaskan seluruh dunia yang ada dalam genggaman dia tanpa perlu berpikir. Ya. Itu tanda bahwa seorang itu betul-betul telah sampai kepada kesempurnaan zuhud. Tapi kalau ada orang cakap tentang zuhud tapi kedekut, itu tipu, jangan percaya. Wa yanbaghi lahum in a'tahum ahlu dari syekhi syai'an fala ya'khudhuh. Dan hendaklah bagi anak-anak tadi, bagi seorang murid dan anak-anaknya, bila mana dia ahli keluarga syekh bagi hadiah kepada dia, jangan ambil. Litakuna ziyaratuhu lillahi la li ghairihi, agar ziarah dia itu murni karena Allah Subhanahu wa taala, bukan dengan tujuan untuk mendapatkan hadiah daripada anak atau ahli keluarga syekh. Ya, sebab biasalah budak-budak kan. Ya, budak-budak, malah terkadang kita pun walaupun dah tua tapi masih sifat kita masih sifat budak-budak. Kita mula-mula datang berziarah kepada syekh lillahi ta'ala. Tapi bila mana keluarga syekh bagi hadiah kepada kita, dah ada rasa bertukar isi hati kita, tujuan kita ziarah. Kita terfikir, kalau saya ziarah tiap-tiap sekali sebulan, bolehlah saya tiap bulan dapat hadiah, na'udzubillah. Itu akan merosakkan hubungan cinta kita kepada guru. Jangan ambil. Kalau sekiranya ahli keluarga guru bagi hadiah kepada kita, kita kena minta uzur, minta maaf. Jangan ambil. Agar ziarah kita kepada syekh itu memang ziarah yang murni karena Allah Subhanahu wa taala, tanpa ada sebarang tujuan-tujuan yang lain. Itu kita kena mujahadah lah itu. Fafham illa ayyakuna mimma yu'kalu qalila, kecuali kalau sekiranya makanan yang dibagi itu adalah makanan yang sedikit, dan boleh kita ambil lah kalau makanan sedikit. Misal kita bawa anak istri datang jumpa dengan syekh, tapi kena jaga adab. Tiba aja ahli keluarga syekh, bagilah minuman misalkan, atau bagi kuih, ya, bagi snack, ya, makanlah sedikit. Jangan pula makan sampai kenyang macam itu. Makan sedikit setakat rasa aja, nak ambil berkat dah, sudah dah. Macam itu. Agar tujuan kita untuk datang berziarah kepada syekh itu betul-betul murni dan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya adab yang ke-19, ada mulubsi fadlatis syekh, tidak memakai atau menggunakan bekas daripada syekh, bekas kesana, bekas baki syekh. Tidak menggunakan bekas pakaian syekh, macam itulah. Wa min adabil murid alla yalbisa fadlatas syekh min saubin aw ghairi. Dan satu di antara adab seorang murid, tak dibenarkan untuk menggunakan baju bekas syekh, baju syekh. Kalau syekh bagi hadiah, jangan guna baju itu, kita letak ke almari, kita jadikan sebagai kenangan. Ya, jangan pula kita guna baju itu, tak boleh. Sebab baju itu adalah baju yang telah digunakan oleh syekh kita untuk senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana kita guna baju itu dalam keadaan hati kita lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, maknanya kita telah su'ul adab kepada syekh. Dan itu boleh menghilangkan keberkatan. Fa in a'tahu asy-syaikhu fadlatan min hawaijihi, ya, liyarfa'ha. Kalau sekiranya syekh bagi hadiah kepada dia, fadlah maknanya sisa atau baki daripada makanan-makanan syekh, misalkan syekh dah makan, ada baki dibagi kepada murid ini, maka hendaklah makanan baki yang dibagi itu diangkat, dihormati, dimuliakan, ya, wa yahtarimha wa yu'azzimha, demikian juga memuliakan dan menghormati. Jangan kita letak kat tanah, syekh bagi hadiah kepada kita itu kita angkat, kan? Sebab hadiah syekh itu kedudukan dia macam syekh. Saya selalu bagi contoh, misal di sini ada kitab, syekh bagi kitab,
Kita jumpa, kita tengok syekh, kitab itu seolah-olah kita tengok syekh. Kita letak ke atas, kita cium, kita jagalah dengan betul, dengan elok. Jangan suka-suka hati letak ke bawah, letak ke mana-mana tempat sesuai dengan keinginan kita. Oh, tak boleh. Sebab di situ ada keberkatan syekh. Kita kena jaga betul-betul. Wa yatabarraka biha likaunihi qaribatal ahdi min Allah, dan hendaklah dia mengambil berkat daripada hadiah-hadiah syekh itu. Nak angkat misal pen syekh, bagi pen kita cium, kita mohon kepada Allah, ya Allah bagilah keberkatan syekh saya melalui pen ini. Sebab seorang syekh tidaklah menyentuh sesuatu kecuali hati dia hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Kita nak ambil keberkatan itu. Demikian juga baki daripada makanan syekh. Dia orang makan itu bukan macam kita. Kita ini makan memang lalai. Adapun para aulia, dia orang makan dalam keadaan hati hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Baca kitab ini memang terasalah kita betapa buruknya adab kita kepada guru. Kanat ala jasadin laisa bainahu wa bainallahi hijab. Sebab barang-barang hadiah tadi itu adalah barang yang pernah disentuh oleh diri seseorang yang tidak ada hijab antara dia dengan Allah. Masya Allah. Allah. Betapa buruknya adab kita. Wa man lam ya'khudha 'ala hadzal wajhi falyatrukha wa la ya'khudha. Kalau dia sesiapa orang yang tak mampu mengambil barang pemberian syekh dengan menjaga adab, menghormati, memuliakan, demikian juga mengambil keberkatan daripadanya, maka tak payah ambillah. Serahkan balik kepada syekh. Sebab mengambil sesuatu daripada syekh dalam keadaan kita tak mampu menunaikan kewajiban kita untuk menjaga adab, demikian juga memuliakan dan menghormati hadiah itu akan membuang atau menghilangkan keberkatan ilmu kita dan akan memutuskan hubungan cinta kasih kepada guru. Wal ya'tazir, dan memohon maaf kepada guru. Jangan tak payah ambil lalu kemudian minta maaf. Wala yadurrul i'tizar, dan permohonan maafnya tidak akan memudaratkan baginya. Lianna syekha syafiqun 'alal murid, karena sungguhnya seorang syekh itu cukup penyayang kepada muridnya. Fa in hamala 'ala asy-syaikh al-qiyam bihuquqiha fala ba'sa bi akhdhiha. Tapi kalau sekiranya syekh bagi hadiah kepada seorang murid itu lalu kemudian guru itu telah pun memaafkan kelemahan dan ketidakmampuan murid untuk menunaikan adab, demikian juga untuk menjaga dan menghormati benda itu, maka tak apa diambil. Tapi kita tak boleh nak tahu kan? Kita tak boleh tahu macam mana syekh memaafkan kita karena tak nampak. Oleh sebab itu tak payah ambil. Mohon maaf kepada syekh dan tak payah ambil. Sebab bila mana kita ambil juga barang itu lalu kemudian kita tak jaga adab, seperti yang saya cakap tadi, akan merosakkan hubungan rohani kita kepada syekh. Wa'tizarul muridi fi adami akhdhiha yu'khadhu min qawlihi ta'ala, dan permohonan maaf seorang murid untuk tidak mengambil barang pemberian syekh tadi, dalil dia adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Ahzab ayat 78, Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina ay yahmilnaha wa ashfaqna minha. Sungguhnya kami telah menghamparkan amanah, menawarkan amanah kepada gunung, kepada langit dan bumi, demikian juga gunung, tapi mereka menolak untuk menerimanya. Kenapa? Tak mampu nak memikul amanah itu. Wa ashfaqna minha. Maka dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala karena mereka mengaku di hadapan Allah yang dia orang itu tak mampu mengambil amanah. Dan hadiah daripada syekh dalam bentuk apapun jua, sama ada baki minuman misalkan, itu adalah amanah daripada syekh. Ketika ini adab yang kita kena betul-betul faham. Ketika mana syekh bagi baki minuman kepada kita kan, kita ambil baki minuman itu dengan hati yang hadir bersama Allah Subhanahu wa taala, lalu kita minum dengan penuh adab kepada syekh. Jangan pula minum sambil berebut, apatah lagi sambil tertawa terbahak-bahak, na'udzubillah. Maknanya kita sedang menghina syekh lagi. Ambil minuman itu, hadirkan hati kita bersama Allah, kita niatkan bahwa minuman itu adalah minuman kerohanian yang kita ambil daripada syekh, kita tuangkan di mulut kita dalam keadaan hati kita hadir bersama Allah Subhanahu wa taala dan menjaga adab kepada syekh. Jangan pula air baki daripada minuman syekh itu kita perebutkan. Lepas itu pula minum sambil berdiri mungkin, atau minum sambil cengengesan kalau dalam bahasa Indonesia, maknanya sambil bergurau, sambil cakap. Itu tak beradab. Tak payah kita minum lah, tak payah kita ambil kalau sekiranya kita nak ambil itu tapi kita tak jaga adab. Ya, itulah ajaran tasawuf.
Segala apapun yang kita nak ambil, yang kita nak lakukan, kena jaga adab. Allahu Akbar. Ai i'tazarna. Mereka ya, langit dan bumi, demikian juga gunung-gunung ya, meminta maaf kepada Allah Subhanahu wa taala sebab tak mampu nak memikul amanah. Yang dimaksud amanah dalam ayat ini adalah Al-Qur'an. Ya, tetapi yang dimaksud amanah dalam pentarbiyahan tasawuf itu adalah segala apapun yang Syekh bagi kepada kita. Ya, Syekh bagi kepada kita itu adalah amanah yang wajib kita jaga, kita hormati, kita muliakan, dan demikian juga kita tunaikan kewajiban-kewajiban adab ke atasnya. Fa innahunna la yaqdirna ala hamliha khafan minhunna ay yaqa'na fi su'il adabi ma Allah taala. Karena sungguhnya gunung langit dan bumi, demikian juga gunung-gunung ya, mereka telah mengakui kelemahan mereka ya, untuk memikul amanah tersebut, dan takut-takut mereka melakukan sesuatu yang menyebabkan mereka su'ul adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa'tidharuhunna syari'atun la haqiqah. Adapun i'tizar atau permohonan maaf mereka kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah syariat, bukan bahagian daripada hakikat. Sebab kalau sekiranya mengikut kepada hakikat, dia kena terima. Tapi sebab nak jaga syariat, dia tak mampu kan nak pikul amanah itu. Dia mengakulah di hadapan Allah, ya Allah, kami orang tak mampu nak memikul amanah ini, kami kembalikan kepadamu ya Allah. Idh huwa mashubun bil adab. Karena sungguhnya syariat ini senantiasa dibersamai oleh adab. Walau kana 'ariyan 'anil adabi la kana haqiqatan. Kalau sekiranya sesuatu itu terbebas atau sunyi daripada adab, maka sesuatu itu dianggap sebagai hakikat, dan itu tak boleh kita lakukan. Sebab kita diperintahkan untuk senantiasa menjaga marasimuddin. Marasimuddin ini maknanya syariat. Kita kena jaga syariat. Kita kena hormat kepada syariat. Walau kana haqiqatan ma'adzarnal haqq ta'ala. Kalau sekiranya yang dimaksud amanah dalam ayat ini adalah hakikat, maka tak kalah mereka meminta keuzuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah Allah Subhanahu wa taala akan menguzurkan mereka, memaafkan mereka. Walakinnahunna wa kallafahunna bil hamli raghman an anfihinna. Dan Allah Subhanahu wa taala akan memaksa mereka untuk mengambil amanah itu walaupun mereka tak mampu. Tapi Allah Subhanahu wa taala memaafkan kan? Okey, kalian tak mampu, okey saya ambil balik. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala bagi kepada baginda sallallahu alaihi wasallam ke dalam hati baginda sallallahu alaihi wasallam. Nah, dalam peristiwa atau dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala sedang menjelaskan tentang kemuliaan manusia dibandingkan makhluk yang lain. Zaman dahulu sebelum Al-Qur'an itu diturunkan kepada hati baginda sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala telah menawarkan kepada langit, bumi dan gunung. Langit dan bumi serta gunung, ini ada Al-Qur'an, kalam-kalamku, firman-firmanku. Adakah orang mampu memikul amanah ini? Saya nak bagi kepada kalian. Lalu langit dan bumi serta gunung-gunung mengatakan, ya Allah, kami orang tak mampu. Ya. Tak mampu bukan nak pikul Quran itu, tetapi tak mampu menjaga adab kepada Al-Quran. Ya kan? Kami tak mampu. Setelah itu barulah Allah Subhanahu wa taala bagi kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, sebab Allah Subhanahu wa taala mengetahui bahwa baginda sallallahu alaihi wasallam mampu menjaga adab kepada Al-Qur'an. Sampailah pada suatu masa para sahabat bertanya kepada Siti Aisyah, "Kaifa kana khuluqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam?" Macam mana akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam? Siti Aisyah radhiyallahu taala anha wa ardhaha wa anil jami' mengatakan kana khuluquhul Qur'an. Sungguhnya akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'an, sebab beliaulah pemikul amanah Al-Qur'an yang mampu menunaikan adab ya kepada Al-Qur'an itu. Adapun yang lain, makhluk yang lain tak boleh. Malaikat pun tak boleh. Setakat baginda sallallahu alaihi wasallam je. Sehingga Al-Qur'an itu diturunkan ke dalam hati beliau. Fata'addab ya akhi, maka belajarlah ya tentang adab wahai saudaraku, atau beradablah wahai saudaraku. Yurfa anka kullu masyaqqatin wa mihnah, agar seluruh kesukaran, beban hidup dan cobaan diangkat daripadamu. Nah, seolah-olah beliau ingin katakan kepada kita bahwa tidaklah musibah itu menimpa diri kita kecuali disebabkan karena kita su'ul adab kepada Allah. Su'ul adab kepada Allah. Wa nikmatun wa baliyah, demikian juga malapetaka dan musibah. Jadi kalau kita senantiasa menjaga adab kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan dijaga daripada musibah, malapetaka, demikian juga kesukaran dalam hidup. Wallahu a'lam bishawab.
Cukup sekian pengajian kita pada petang hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala berkati dan semoga kita istiqomah dalam kebaikan sampailah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dalam membawa iman dan takwa yang sempurna serta cinta, rindu dan adab yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Al-yaum yaumul arbi'a. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.